Toe faafeiloai atu i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, alo mai o Talala Radio Samoa. Tigaina manuaga o le alii ua i ai nei mafua mai ona o feeseeseaiga i luga o le aualatele. O le faaoolima lenei i le nofoaga e paka ai taavale i le Woolworths i Lower Hardie Wainuiomata i le po o le Aso Lulu. Ma o lea ua faatalosaga mai leoleo i nisi na vaai i ai pe iloa foi i laua na misa e vave fesootai atu. Faapea e tupu o lo o matala le supamaketi ma e talitonu leoleo o lea na molimauina e le toatele. 23 tausaga o le alii ua molia nei i le faaoo manua, ma o le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Lower Hutt. O le taavale na ave e le ua molia, o lea foi na ave faamalosi e leoleo i lea po. Toalua tagata maliliu anapo i luga o le alatele, ma o se tasi o nei faalavelave o lea na afa ane lava le ono i le taeao nei o lo o poloka ai pea ma auala. O le faalavelave muamua matuia na tupu i luga o le motorway Saute o Aukilani, ma e toatasi o lea ua maliu ai ma isi tagata o lo o tigaina nei i le falemai. O lea na tupu i le tea o le 2 i le vaveao analeila ma e mai lea taimi e oo mai le tea o le 6 i le taeao nei o lo o aafia pea feoaiga i luga o le motorway Saute ona o lea sa tapunia. Faamaonia foi e leoleo o le uma ai o lona soifua o lea na maliu lava i lea nofoaga a o isi o lea na faanatinati atu i falemai i Aukilani faapea Middlemore. Ae mo le isi lea e toalua i ai tagata maliliu anapo, o lea na soa e le taavale a o savali i luga o le alatele. Na uma ai foi ma lona soifua i lea lava taimi ma o lo o faasolo suesuega a leoleo i faalavelave uma nei e lua. Ua i ai le fesili pe lē tatau ona faaauau pea malologa a fanau aoga i le aso, le aso Faraile i le uma ai o le aso malolo o le Waitangi. Maua e Talafou e tusa ma le 12 aoga o lea o lo o faaauau pea mai i le aso malologa a fanau, a o nisi ua avea le aso ma aso e mo na o faiaoga ae malolo pea fanau. O se fesili ua sau ai e ui i saunoaga a le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, ua tatau ona uunaia le faamalolosi mai o fanau i aoga i lenei tausaga, ma ia faamuta nei loa aso mo na o faiaoga i totonu o kuata taitasi o le tausaga. O nisi o aoga ua toe molimau i tala a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, e mautinoa lava e le toatele fanau e toe fo'i atu i le aso, ma e sili ai le toe malolo o fanau aoga i le aso. O le tele o aoga o lo o tapunia i le aso e aofia ai le tele o kolisi e le gata i Aukilani ae faapea Kalaiesete. Ma e ese mai aoga a le Malo e faapea foi nisi o aoga tutoatasi. Faitau afe na faatasitasi i Waitangi ananafi a o faamanatu e Niu Sila le 185 tausaga talu ona sainia lenei maliega. Sauniga nei ananafi e le i auai ai le Palemia Christopher Luxon e pei ona mua'i faailoa mai ia Tesema o le tausaga talu ai. Ma o lea na ia taliaina le valaaulia mai le Ngāi Tahu i Akoroa, ma o lea na faatasi ai ma le Kovana Sili, Cindy Kiro. Saunoaga a le Palemia ananafi na ia taua ai, e tāua le galulue faatasi o le Malo ma tagata Māori. Ae i sauniga i le malae i Waitangi ananafi, o lea na valaaulia uma taitai o pati taitasi ma tuu foi i ai le avanoa ma na auai ai sui o isi uma pati seia vagana le New Zealand First ma le Pati a Māori. E pei ona masani ae i tausaga taitasi i aso malolo o le Waitangi, o lea na faia le tele o sauniga i so o se vaega o Niu Sila. Faaiu atu i tala mai le Atu Kuki. Ua fuafua le solo tetee i le Atu Kuki ona e le o fiafia tagata i le aafiaga ua i ai nei feagaiga i le va o le Atu Kuki ma Niu Sila. Faamaoniga mai le taitai o le pati faapolokiki a le United i tala a le One News, o lea ua ta'u le solo tetee e faia i malae o le Palemene, ma o lenei solo o lo o faatalosagaina ai le faigamalo ia faamuta nei loa mea o lo o ia faia. O le Atu Kuki o lea ua i ai nei i se tulaga fesiligia le faaauau pea o le laosiga feagaiga ma Niu Sila. Ona o lea ua mana'o e faia lava lana ia tusi folau e ui o se faiga e soli ai faiga faavae o le feagaiga o lo o i ai nei. Na uma lea ae faailoa mai o le a malaga le Palemia o le Atu Kuki Mark Brown i Saina e sainia le isi faiga faapaaga a le Atu Kuki ma Saina. O le aso 17 o le masina lenei lea ua ta'u e fai ai le solo tetee. Faaiu atu ai tala o lenei foi taeao, manuia tele lenei aso.